Tere päevast, et intervjueerime professor Alar Konisti, kes on siis Energiatehnoloogia Instituudi direktor. Et Alar, oskad öelda, mis siin praegu toimub ülikoolis? Ja, tere. Meil on käimas üks tore linnalaager, mida korraldab siin Enerhack koostöös Briti saatkonnaga ja koostöös Tehnikaülikooli inseneriteaduskonna ja Energiatehnoloogia Instituudiga. Ja me räägime siin energeetikast ja noored tütarlapsed saavad siin siis teha erinevaid eksperimente ja saavad aimu, kus meil igapäevaselt energiat vaja läheb. Energiat läheb meil vaja ka siis, kui me tahame multikaid vaadata. Energiat läheb meil vaja siis, kui me tahame sõita kellelegi maale külla. Tahame me sinna kas bussi või rongi või autoga minna. Igal juhul on energiat vaja. On ta siis salvestatud meil akudesse, kust need masinad kasutavad. On see energia siis tulev mööda elektriliine pidi või kasutame siis kütustes talletatud energiat, aga igal juhul on meil seda energiat vaja. Ja kolmas koht, mis on meie jaoks iseenesest mõistetav, kus energiat vaja on meie enda ruumid. Kodus, ülikoolis me tahame, et meil oleks tuba soe ja me tahame, et meil oleks ka valgust. Järelikult energeetika on üks väga oluline osa meie igapäevaelus ja seda need noored lapsed ongi tulnud siia vaatama ja õppima ja saavad aru, kuidas seda energiat on võimalik siis ka ise toota. Aitäh, aga kuidas Alar tundub, et kas järelkasvu probleem nii energeetikas kui ka inseneerias on ta väga suur, kas see vajab lahendamist? Probleem on olemas. Kas ta väga suur on, see on alati suhteline. Ütleme nii, et pikka aega on olnud jutt, et meil on vaja infotehnoloogia alaseid lõpetajad või selle valdkonna lõpetajad. Täna on aru saadud, et meil on mõned muud valdkonnad jäänud natukene väiksema tähelepanu alla ja energeetika on kindlasti üks neist, mis on tõesti täna tõusnud siis huvi keskpunkti, sest energiahinnad on läinud väga kõrgeks ja energia kättesaadavus on muutunud mõningatel juhtudel küsitavaks ja seetõttu on see tõesti teema, kuhu on täiendavalt vaja uusi noori inimesi, kes suudavad neid probleeme lahendada, aga võib-olla juba ka uute teadmistega, mida meie vanemad generatsiooni esindajad ei suuda lahendada oma tänaste teadmiste juures, aga tulevad uued nutikad inimesed, kes lahendavad kõik need küsimused ära. Aitäh, aga kuidas Alar tundub, et kui tänasel päeval on siin 300 tüdrukut kohal, vanuses 7–18 aastat ja kui mõni neist valib endale eluteeks energeetikat, ehk tegelikult läbib laagri, aga pärast tuleb siia õppima, kas ta ikka teeb õige otsuse? Igal juhul, kunagi ei ole mõtet hakata tagasi mõtlema ja enda otsustes kahtlema. Iga otsus, mis te teete, on sellel ajahetkel õige ja ma soovitan alati ka siis võetud igasugused eesmärgid ja tegevused ka lõpuni viia. Et kui te ka leiate, et see võib-olla pole päris teile, siis andke aega. Läheb võib-olla natukene aega mööda ja te ikkagi saate aru, et ei, et ma ikkagi otsustasin õigesti, sest et need igasugused mõtted, tujud võivad käia aeg-ajalt üles alla, aga kui te elu niimoodi elate, siis te kuhugi ei jõua, nii et võtke üks asi ja tehke lõpuni ja siis otsustate, et kas sellest on veel vähe ja kui on vähe, saate alati ka midagi juurde õppida. Aitäh, ja sa just mainisid, et vahepeal oli selline buum, kus oli väga palju süsteemiinseneeria, kus oli tarkvarainseneeria, kus on seda nii-öelda promotud, aga kuidas tundub, et kui praegu üha rohkem noori hakkaks õppima nii energeetikat kui ka inseneeriat, et äkki kui ühiskond oleks nii-öelda võib-olla pädevam või teadlikkus oleks nagu suurem energeetikas, inseneerias, kas see võib-olla teeks kogu selle Eesti pildi nii inseneerias kui ka energeetikas ka paremaks? Jaa, kindlasti ja tehnoloogia ongi täna see, mis on edasiviiv jõud. Kõik erinevad lahendused, tehnilised, tehnoloogilised lahendused puudutavad meil ressursikasutust, puudutavad meil energia tootmist, energia saamist ja sellega ka kaasnevaid keskkonnamõjusid. Ehk kui me räägime täna energeetikast, siis me ei räägi ainult sellest, et kuidas saada see vajalik
elektrienergia hulk kui soojusenergia hulk, vaid me õpime ja me räägime ka sellest, kuidas seda siis võimalikult väikese keskkonnamõjuga saada, kuidas seda energiat saada, kuidas ka tegelikult erinevaid siis tooteid, erinevaid tehnilisi seadmeid toota. Kõik see on ju seotud ka siis täiendavalt keskkonnateemaliste küsimustega, nii et see inseneeria valdkond on väga lai ja siin on vaja teadmisi igast erinevast valdkonnast, mitte siis ainult soojuse või elektri poole pealt, vaid ka tõesti erinevad keskkonnamõjud nii kaevandamistel, nii nende materjalide töötlemisel kui kasutusel hoidmisel, kui ka lõpuks ka, kui nende eluiga on otsa saanud, kuidas neid ka siis keskkonnasõbralikult ümber töödelda, nii et me saame neid ka uuesti kasutusse võtta, nii et see tsükkel, mida selle valdkonna tulevikuinsenerid peavad teadma, on väga suur ja väga lai ja kindlasti leiab siin leiavad kõik huvilised endale meelepärase, et mis teid huvitabki teid keskkonna pool, saategi selle keskkonna poolega ka tegeleda. Huvitab teile ainult energia pool, saate energia poolega tegeleda. Huvitab teid see materjali pool, saate ka materjaliteadusega tegeleda. Kõik on võimalik. Suure tänu, Talar, aga siis võib-olla lõpetuseks julgustame nii noori kui ka nende vanemaid kui ka teist põlvkonda, et tulge õppima inseneeriat ja energeetikat ja siis võib-olla siis mõne aasta pärast, kui te olete seda eriala nagu lõpetanud ja siis tegelikult leiate endale väärika kasutamise meie ühiskonnas. Ja kindlasti, nii et tere tulemast, olete oodatud Tallinna Tehnikaülikooli. Aitäh!